הפטרה פור פרשת ויקהל. וישלח המלך שלמה ויקח את חירם מסור בן אישה אלמנה הוא ממתי נפתלי ואביו איש סורי חורש נחושת וימלא את החוכמה ואת התבונה ואת הדעת לעשות כל מלאכה בנחושת ויבוא אל המלך שלמה ויעש את כל מלאכתו ויעשר את שני העמודים נחושת שמונה עשרה אמה קומת העמוד האחד וחוט שתים עשרה אמה יסוב את העמוד השני ושתי חותרות עשה לתת על ראשי העמודים מוסק נחושת חמש אמות קומת הכותרת האחת וחמש אמות קומת הכותרת השנית סבכים מעשה סבכה גדלים מעשה שרשרות לכותרות אשר על ראש העמודים שבעה לכותרת האחת ושבעה לכותרת השנית ויעש את העמודים ושני טורים סביב על הסבכה האחת וחסות את הכותרות אשר על ראש הרימונים וכן עשה לכותרת השנית וכותרות אשר על ראש העמודים מעשה שושן באולם ארבע עמות וכותרות על שני העמודים גם ממעל מלעומת הביטין אשר לעבר הסבכה והרמונים 200 טורים סביב על הכותרת השנית ויקים את העמודים לאולם האחל ויקים את העמוד הימני ויקרא את שמו יכין ויקים את העמוד השמאלי ויקרא את שמו בועז ועל ראש העמודים מעשה שושן ותתום מלאכת העמודים ויעש את הים מוסק עשר באמם שפתו עד שפתו עגול סביב וחמש באמה קומתו וקו שלושים באמה יסוב אותו סביב ופקעים תחת שפתו סביב סובבים אותו עשר באמה מקיפים את הים סביב שני טורים הפקעים יסוקים בסוכתו עומד על שני עשר בקר שלושה פונים ספונה ושלושה פונים ימה ושלושה פונים נגבה ושלושה פונים מזרחה והים עליהם מלמעלה וכל אחוריהם ביתה ועוביו טפח ושפתו כמעשה שפת כוס פרח שושן אלפיים בת יחיל.